Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar cúkuriya, Ziya Muhammad Sharif Bormar bútore 2008-or dostuk kanunor uore bodolibólla ar kanun híbare báñgibolla NLD-r hókumot de aró kessú minority ókkol group or leader ókkole kucíc gorédde híyanor uore Bormar hókumotor military de asé híyanor muhálek abas tuillé. Ziyán niki RFA Burmese hóbor mutabek, aziya dinor 20 tarikor dinor modde 45 zon komitir zimmadaror akéri mitinor uore faisalar modde Bormar hókumot military nuçe de híyan zana. Dai híbar modde 45 zon góilla asé de komitir zimmadar. Ehóno dostuk kanun híbare kanun mutabek larasara goríbar daittor hottún akéri furanti mitinor modde de asé Bormar cóor Naypyidaw modde aziya dinor modde faisala goijjé de híbar modde Bormar hókumotor military de asé mitin híbat nuçiyóne de asé tará muhálek kenkúa goijjé de híyan zana giyé, ziyán niki RFA hottún hoiyé. Endilla January 14 tarikor dinor modde faisala goijjé de mitin híbar modde Bormar hókumotor military híbattú de asé nuçe. E aziya dinor modde yó de asé endilla military ziyán niki luwet ókkol asé, pretu luwet ókkol, kuzile ókkol, endilla dutiya de asé, dui lombor de asé, Bomuji Miyuta Wong, yar bade asé, endilla Tyrone Sakol de asé, kessú zimmadar de asé, tará cámil no, yar bade asé, héçe bút goijjé de híbar modde sira sira gorí tará de bútor modde de asé, kobul no de híyan zana giyé ar mitinot nuçe de híyan buzá giyé buli hoi hóboror modde hoiyé. Endilla óile kessú hás gorí NLD ye kucíc gorí 2008-or kanunore bodolibólla military de oinno aró kessú leader ókkole 2008-or kanunore bodolito no sar. Zibá niki 2008-or kanun dostuk bodolibo hoódde híyanor uore Bormar hókumotor military dui lombor boro Miyuta Wong de aró kessú de asé ethnic ókkol, zimmadar ókkol, amme ókkol. Hítara hoódde hondilla zibá bút gorí faisala goríbo hoódde torika no de híyanolla no gosí de asé tará añára kobul no háiyum buli hoi mitin híbat nuçe buli hoi hoiyé. Aziya dinor modde kiyólla mitin híbat nuçe den hoilé de asé military hotá hoiyé zimmadare RFA modde de asé sual juab goríbolla kucíc goijjé de híyan zana giyé. Ziyán niki military hoiyé zimmadar loi RFA torfóttu kessú mocuwara goríbar kucícot asé. Yar bade de asé hon zibá niki komiti baindé kanun mutabek bútore hoitó sailé e dair komitir torfóttun mitin híbar modde tarár torfóttun kessú hotá hoibolla saiyé, lekin komitir de asé torfóttun faisala goríbo hoódde híyanor uore military zimmadaror torfóttun kessú hoiyé de nái, tará kessú no hoór. Lekin ehón de asé endilla ethnic ókkolor de asé luwet kuzile ókkol góilla asé de híbar modde mitinor modde de asé tará yó nuçe. Tará ansar de asé ethnic luwet kuzile kessú yó de asé duróttun de asé musafiri goillé yó e thaim mutabek tará de asé nuçe de híyan komitir de asé attóirumu Doctor Mring Suye de asé hoiyé. Ita duróttu sófor goijjé aite aite deri ói giyé hoddé. Hodún de asé bahana ari. Toi hálot endilla 2008-or kanunore Bormar hókumot NLD torfóttun bodolonot, larasara goronot bicí muckilatot asé. Ziyán niki oin zendilla ziyán átot rakíte muckil, héndilla oinor hola zendilla átot rakíte duk zagói, 2008-or kanun endilla ói giyé. Kessúye sar, kessúye no sar. Bormar hálot bicí perecani. 2008-or kanun íbare larasara goríbar mutalek ehóno zibá kanun asé híbare larasara goríbolla tarár torfóttun faisala goríbo hoódde híyanor uore. Hás gorí híyanor modde asé point asé 3760 asé uore foijjonto point aiccá asé. Komitir torfóttun pabondi lagaiyóna akéri bút gorí faisala gorí de asé kanun híba de asé bodolibar uore January, ziyán niki mac íbar eriya, macor 27 tarikor dinor modde faisala goríbar asé buli hoi Pyidaungsu Hluttaw kuzile ekzone de asé hotá yíanore zanaiyé ar thémpiya goijjé. Mani mac íbar modde 27 tarike uggúa goríyum. Komitir torfóttun de asé bút gorí faisala goríbo de héçe de asé Hluttaw kuzile de asé cótkara 20 percent torfóttun de asé kobul háiyona, endilla Hluttaw torfóttun de asé yíanore hotá yían hoó zaibo buli hoi hoiyé. Lekin January 23 tarikor dinor modde Hluttaw kuzile de ar kessú endilla razi robbot óiya de asé signature gorí beggín dala óiyona Bormar cóor Naypyidaw modde Sibong Ireta hoóde híyanor modde uggúa faisala goríbar, mocuwara goríbar asé buli hoi, zibá niki Tyrone Sar komiti party ókkole de asé mitin íbar modde cámil óibo buli hoi Doctor Mring Suye de asé hoiyé. 23 tarikot uggúa goríbo, yar bade de asé 27 tarík uggúa gorí, íbar modde taráttu asé bút gorí, bútor modde zendilla faisala endilla motafek gorí zaibo buli hoi hotá yián hoiyé. 2008or kanunoré de asé larasara goríbar motallek ar kanun íba noya gorí oinno báñgi dusára gorí bañdíbar motallek Pyidaungsu Hluttaw de asé dair modde de asé fósifung zibá niki kanun dustuk asé híba 2008 kanunoré de asé beggúne milisuli gorí de asé larasara goríbar komiti de asé fañs zon foijjonto neeli giyé goi. Ar de asé ehón komiti de asé 40 zon foijjonto baki asé. Te ehón Bormar bútore de asé bicí sokto kanun, 2008 kanun íba larasara goillé decór manúic ókkol de asé azadir sáte soli faribó, ar de asé maincór ziyán pablike ziyán sar híyan gorí faribó, hókumote de asé kessú sát diyar ham gorí faribó de híyan zana giyé. Te hás gorí ehón Bormar bútore bicí yián ekkán musibotor hálotot foóñsi giyé goi. Te kessúye sar, kessúye no sar, híyanolla NLD hókumot de asé híyanoré mukabela gora foribó de híyan zana giyé. Bormar decór lidar Aung San Suu Kyi de Bormar decór president U Aung Min loi de asé, zibá niki Arkanor komicon azadi torof tahkikat goríyar zai ICOE, itarar torfóttun Arkanor uore ziín niki hálot ókkol talac goijjíl saiyé híinoré de asé statement asiyongan de asé aziya Borma hókumotor presidentor de Borma decóttar lidar Aung San Suu Kyi re aziya Borma cóor Naypyidaw modde gosí diyé de híyan zana, ziyán niki RFA Burmese hóbor motallek. Azadi torof cánti gorí tahkikat goríya komiconor daittor hóttun ICOE torfóttun de asé akéri statement de asé aziya dinor modde Bormar presidentoré de asé gosí diyé de híyanor uore. Ar Bormar presidentoré de asé asiyongaza ziyán statement asé híyan de asé gosí loi de híyan zana. Ziyán niki aziya statement diyé Arkanor uore ki hálot, ki ki komi asé, ki ki laibo, ar ki ki gora foribó híyanor de asé planor ziyán niki komiconor dai ukura Mises Rasio Manalu íba daiye de Bormar president U Aung Min loi de nengende de asé decóttar lidar Aung San Suu Kyi tará de asé híbar modde cámil óiye de híyan zana giyé. Akéri statementor accá Allah sobutor uore. Lekin komiconor daittor hóttun de asé ziyán niki statement diyé híyan de asé Bormar presidentor ofisor torfóttun aijjó de asé kanuni hísafe de asé honókkan nela diyé de sobut ki óiye ki óiye no óiye de asé aijjó honókkan de asé zana no de aijjó de asé hoi no fare. Ki hoibo ki no hoibo híyanor motallek mogor akéri statement de asé gosá diyé de híyan zana giyé. Arkanor uore zibá niki zulum sata solette híinor uore de asé zibá niki dai bainde híba de asé komicon híba de asé tamodar torfóttun de asé bañdá giyé buli hoi hoiyé. Ehónor thaimor modde kessú thaimor bútore Bormar decóttar lidar Aung San Suu Kyi de asé International Court of Justice or modde de asé adalotot gil, adalotor modde kessú de asé pec goijjé. Ar komiconor torfóttun híyanor motallek de asé hotá híin de asé, hotá híin leká giyé ar hotá híin de asé zanaiyé statement híyanor modde. Yar bade saindra saise gorí de asé yián fúna giyé de héçe de asé, zeén niki Butidongor cóor Gudampra hóde Gudampiya modde de asé hás gorí kanun hísafe hoitó sailé yiánor uore gorí zaibolla, ar ziyán niki tarár torfóttun de asé ehón statementor modde hoiyé, ar yiánor uore de asé tarár torfóttun yiánor uore entezar saibolla, Butidongor ziyán niki Gudampra modde ziyán niki Rohingya koumoré mari félaiye híinor uore ICOE komiconor torfóttun akéri statement report nela dibo de híyanor uore. Abbar de asé hás gorí tarár torfóttun endilla ofisor modde de asé kanuni hísafe de asé cúndor gorí sóiyi torof loi kanun motafek gorí faibo de híyanor uore ar ham gorí aibo de híyanor uore biccác gora zar buli hoi Aung San Suu Kyi torfóttun hotá híyanoré hoiyé. Toi yar bade de asé ziín niki ehón komicon bainde Arkanor, ziín niki Arkan stateor mabelar uore ICOE torfóttun statement de asé, furafuri akéri statement de asé, Bormar presidentoré de asé gosí di félaiye de híyan zana. Endilla hókumotor daiye bainde de Arkanor hálotoré de asé tahkikat cánti torof gorí tahkikat gorí fare fán, leila gorí fare fán, komiconor dai ICOE torfóttun, daittor hóttun de asé, hítara ziyán niki aziya akérir statement nan de asé, aziya January 20 tarikor dinor modde Bormar presidentor de Aung San Suu Kyi de asé gosí háte háte gosí di félaiye de híyan zana giyé. Ar tará bakigan tarár torfóttun de asé hondilla óiye hondilla no óiye tará statementor modde nelaibor asé. Zibá niki Arkanor motallek Bormar presidentor torfóttun komicon bani diyé, dai bani diyé, hálotor tahkikat goríbar motallek. Aziya de asé statement gosí diyé de híyanor uore Bormar presidentor ofisor torfóttun aijjó honókkan de asé, honókkan nelaiye de nai, mogor nelai dit fare honókkan bála bura. Toi ziyán niki statementor motallek komiconor daittor hóttun de asé, Arkanot modde de asé, ziín niki maramari óiye de híinor óiye de zaga modde de asé, bicí zoruri hísafe zaga híinor modde de asé, tará nize ba zaiyóne de asé, saise goijjé buli hoi komiconor daittor hóttun hoiyé, ar bakigan Borma hókumotor president ofisor torfóttun nelaibor asé diriya. Toi hás gorí añára Rohingya ókkol ziín niki ehón Arkanor modde dorbedor ói giyói, besahara ói giyói, Allah pake taráre bekkúnoré monzil moksudot foóñsibálla ar bekkúne nizor górot zai faribálla Ar ziín niki refugee ókkol Bangladecót, oinno dusára decór modé asé, nizor wotonor modé hók loi zai faribólla Allar hañsé dua goríyum. Mozlum Ruáingga ziín niki Bangladecót Bormar hókumotor zulum hái, toitta hísabe Bangladecór kempor modé sáhara loi ar sáhara diyé. E mozlum Ruáingga hínor uore nizor wotonot Arkanor modé, nizor góror modé wafes aníbar mutallek Cainar torfóttun modot gorí zaibou buli hoi Cainar president Xi Jinping dase Bormar modé sófor goijjé dé héçe dase mitinor modé dase hoiyé dé híyan zana. Arkanor modé, Arkanottú ziín Ruáingga ókkol giyói, ítararé wafes aníbar mutallek, zaga gorí dibar mutallek Bormare dase gusí loibólla ar Bormare dase modot gorí zaibou buli hoi Cainar torfóttun abbaró mozbut gorí, tefi gorí dase hotá yíanoré hoiyé dé híyan zana. Cainaye kucíc gorér Ruáinggare Bangladecóttu wafes Bormar modé aníbar, mogor Ruáinggar ekkán demand asé, Ruáinggar ekkán guarantee asé, Ruáinggar ekkán citizenship asé, híyanor uore dase Cainar torfóttun honó ekkán kúlasa gorí hotá nohoór. Mogor Cainaye modot goríbou hoódde. Cainar president Xi Jinping e dase Bormar modé 2 din foijjonto giyói sófor goijjé dé híyanor uore goto haliya dase ekkán elan gorá gil, híyanor modé dase hotá hoiyé, ar zibá niki Bormar bútore sófor goijjé dé héçe dase Caina, Borma duní decór torfóttun dase razi robbot óiye na, kessú hotár uore dase dostokot goijjé dé héçe dase 33nor uore dase dostokot gorí dase hotá tará hoiyé dé híyan zana. Cainar president Bormar modé sófor goijjé dé híyanor uore Caina, Borma decóitta ókkolor president óite, Bormar decóitta leader Aung San Suu Kyi, Bormar military chief Min Aung Hlaing loi oinno aró kessú zimmadar ókkol loi dola óiye dé héçe dase hás gorí Arkanor mutallek tarár torfóttun kessú hotár uore mocuwara gán gorá giyé. Endilla Arkanor modé zedún niki dase community ókkol asé, dai ókkol asé, ítara beggúnolla insaniyotor modotor uore ar dase hálotore thík goríbolla, cántir torof gorí, thánda torof gorí, torki gorí baade dase Bormar hókumote dase híyanor uore kucíc gorí zar buli hoi Bormar torfóttun elan goijjé. Ar hás gorí Arkanoré torki goríbolla, cántir torof goríbolla, Arkanor modé zendilla modot gorá foré endilla gorí modot gorí torki gorí zaiyum buli hoi announce goijjé dé híyan zana. Yar baade dase héndilla Borma, Bangladec duní dece razi robbot ói hálotor uore tahkikat gorí ana, ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecót giyói hítararé wafes gusí loibar mutallek tarár torfóttun abbar dase cúndor gorí ham gorí zaibou buli hoi razi robbot endilla óde héndilla torika loi, busor sáñte óde héndilla torika loi gorí zaiyum buli hoi Bormar torfóttun abbaró dase hotá yíanoré mozbut gorí hoiyé. Lekin Caina president e hoódde hondilla, yíanor uore, Arkanor uore, ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecót giyói hítararé aníbar uore zendilla kisímor modot gorá foré, héndilla kisímor modot gorí zaiyum buli hoi Cainar torfóttun Bormare hoiyé, ar Bormaye dase taráre gusí loibou buli hoi tarár torfóttun hoódde híyan zana. Mogor ekkán hotá táki giyói baki ziyán niki Ruáingga ókkole guzoredde tarár ekkán Ruáingga hoóde ibá uggwá Bormar ethnic minority, Ruáingga Muslim ói baade Bormar hókumote dase Ruáingga noó buli hoi denied gorí duniyare declare gorí zanai. Lekin aij foijjonto Bormar hókumote Ruáingga nái buli hoi inkar gorát asé. Yar baade dase Ruáingga hoóde ibá uggwá Bormar decótte ói baade yó taráre besahara bana félaiye, bidecitte bana félaiye. Yíanor uore dase international de, United Nation de oinno aró kessú organization or torfóttun Bormar hókumotore beca beci pressure diyé na, Bormar hókumot loi busor sáñte cúndor gorí boitók gorí mamala yían hól goronot beci zoruri.